jadi belajar bahasa Batak. Ya, ya, Nang, ya. Jadi, dison pasahaton nami ma parbue ni holong tu hamuna hela nami, bere nami, boru nami. Molo pe songon on angka na pinasahat nami, las ma roha. On parhitean do. Ini apa? Tanda kasih, simbol, ya, simbol kasih kami menunjukkan sebenarnya ini yang paling berharga bagi orang Batak. Hulahula memberikan sama boru, ini yang paling berharga. Tapi bukan ini. Ulos ini adalah simbol doa. Banyak doa. Ada tadi umpama dikatakan di situ pula doa kami. Nah, itulah buat bere dohot boru kami, las ma roha. Tu joloan ni ari on, Debata ma na mamasumasu. Asa dohonon nami ma, tangiang nami saluhutna. Olo, santabi, ai seri. Mandok hata dope abang ate, hape. Nanggo apala sangkababe na sian profesor. Ndang tarbege dope hata ni profesor. Sonari, pinasahat ma jolo sian abang profesor. Ya, mauliate ma. Puji Tuhan, hari ini kita boleh bersama-sama bersukacita di tempat ini, atas acara adat yang sangat bahagia ini. Kami berdoa supaya kalian, keluarganya tetap diberkati Tuhan dan saling mengasihi, bahagia, dan tentu sejahtera. Ya, khususnya untuk Pahompu, nanti kita tunggu nambah lagi Pahompu boru. Ya, kami berdoa Tuhan memberkati kalian, keluarga kalian. Mauliate. Jadi, mauliate ma. Saya hanya pesan satu, bere. Ini istrimu sudah boru kami. Aku tahu perjuanganmu. Berat. Doa kami, bere. Tuhanlah yang memberkati, menunjukkan jalan yang terbaik agar kasih di dalam keluargamu dohot simatuam mertuamu diberkati Tuhan menjadi satu, ya, di dalam kasih. Tadi saya tanya, katanya suka sama Pahompu. Ke depan, saya yakin dan percaya mertua akan sayang juga sama hela. Buat ma, eh? Tapi jangan sakiti hati boruta Soit ini, ya. Tadi waktu mangulosi, apa? Doa apa? Doa lagu apa itu? Cinta dan Permata, kan? Jadi kasih sayang, bukan permata yang diminta. Itulah doa kami, ya, Inang, ya. Selamat kami sampaikan ulos ini. Asa sahat ma songon na nidok ni natuatua. Tu joloan ni ari on, pinangkit hujur ma tu topi ni tapian. Manang tu dia hamu, bere dohot boru, tusi ma hamu dipasupasu Tuhan. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop. Hapal ma pasupasu jaloonmu, ganjang ma umurmu, tongtong ma ho diiring-iring Tuhan jala dipasupasu Amanta na martua di banua. Musik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Iya, permisi. Jadi mauliate ma di Tuhan. Di hita pomparan Ompu Somanala, dison ma hita marnatampak, asa rap mangulosi hita di laeta. Dison ma hita pomparan Ompu Somanala.